Koinei te reihi 140 mō ngā tama 16 tau te pakeke me raro iho, taki 6 250 mita te kei semi, Te Kura o te Te Kura o Matapihi, Te Kura ā-Iwi o Whakatupuranga 2000, Manurewa High School, Te Kura Kaupapa Māori o Te Koutu, Tauponuiatia College, Te Kura Kaupapa Māori o Whakarewa i te Reo, Francis Douglas Memorial College, Te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Ruanui, Ruapehu College, Te Wharekura o Ruātoki Area School me Whakatāne High School. E te iwi, ko te ara tuarua i tēnei wā, Te Kura ā-Iwi o Whakatupuranga 2000, e ārahi ana. Manurewa High School tērā i te ara tuatoru. Kei waho hoki te ara tuaiwa Ruapehu College. E hukena, hūkere ana rātou i o tō rātou ara, he tino pātata tēnei. Rātou katoa e hia tūranga ana i te whiringa toa. Arā, kei te ara tuatoru. Manurewa High School. Kātahi ko Te Aratua Iwa, Ruapehu College. Taku mōhio ko Tauponui-a-Tia whai muri i tērā. Nā wai rā ka oti. Manurewa Green o koutou, o tātou Kaiwhakaihuwaka o tēnei whiringa whāiti te kei tuatahi. Manurewa Green, Ezra Brown, Izzy Fino, John Rudditch, Mata, Maka Siasau, Mal, Maleko Onesi me Tai Te Manao kei taua kapa. Anei te tōwaitanga e te whānau, lane 7, koi tērā. Oh, Wharekura o Ruātoki, lane 10. First off the start, engari, kite i te tōngakingaki. Penapena kaha i te ara tuatoru. Manurewa. Anei ngā whakaputanga ā-wā mō te reihi 140, tuatahi Manurewa Green, 1 miniti 8 hēkona, Ruapehu College Waimarino, 1 miniti 11 hēkona, Tauponuia Tia Hei, 1 miniti 12 hēkona.